Yuav kom nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv cov kwv cov tij yom. Yog kom lub sij hawm no kuv yuav coj peb ib tsoom phooj ywg mus ncig txog peb phooj ywg Xwv Zis Ntuj Neej qhov chaw ua hauj lwm thiab qhia rau peb cov Hmoob paub tias cas ne. Ua ntawm no yog peb phooj ywg Xwv Zis Ntuj Neej na. Nyob zoo, Xwv Zis Ntuj Neej, koj puas kam tham txog tej kev ua noj ua haus nyob rau ntawm no, tso qhia rau peb cov haiv neeg Hmoob uas nyob saum huab saum cua no tau pom thiab? Zoo siab, koj tus ua tij tuaj txog no mas kuv yuav qhia xwb, tsis qhia mas kuj tsis tau thiab yom. Qhia me ntsis txog tes ntawm peb qhov kev ua noj ua haus uas peb lub neej Hmoob lossis tej me ntsis txog tej kev ua lag luam tej no rau koj tau paub thiab yom. Yog thiab koj puas kam qhia thiab coj kuv mus ncig rau ntawm peb kev ua noj ua haus ne yom, nyob rau ntawm haiv neeg Hmoob, qhia rau peb cov uas nyob rau sab teb chaws nraum ub tau pom thiab tau paub zoo li cas ne? Li ntawd los qhia los tau, mas peb kev noj ua haus mas nyob rau sab Nyab Laj qab teb no mas ua li no na. No lub qhov cub hauv ntsuag na. Khoob loj no, khoob loj no, qhov no qhov chaw tsauv taws puas yog? Tsauv taws no mus na, tsauv taws cov tim no na. Lub lauj kaub hauv ntsuag lub no. Lub lauj kaub hauv ntsuag lub no ntag. Los sis li lub lauj kaub hauv ntsuag no hau ib zaug hau nyuag tau pes tsawg hnab lossis pes tsawg kiv li? Hau kwv lam li ib hnab ntau me ntsis os. Ib hnab thiab me ntsis thiab xwb mas nws puv lawm. Mas ob lub no mas hau li ob hnab na. Ob lub mas hau li ob hnab na. Muaj ob lub thiab. Ob lub thiab. Tam no kuj ob lub thiab. Kuv mas kuv yuav ntsuag los mas kuv coj los hau plaub lub lauj kaub no mas siv li plaub tus tib neeg, plaub tus tib neeg haj li hau tag na. Los plaub tus tib neeg hau thiaj tas thiab. Es xws li kuv xav noog koj tus ua kwv es xws li lub ntawm no no kuj yog lub ua txes ua dab tsi thiab? Lub no mas yog lub pas na, lub pas tiam sis peb siv los tso ntsuag no na. Lub no ua xwb xwb mas thaum uas nws puv, thaum peb hau ntsuag puv lawm no na, thaum peb hau ntsuag siav lawm mas peb tshuav tus no na. Ib tug zoo li no mas peb hau ntsuag siav peb daus no, tus no nws yog kav hlau nws thiaj tsis kub na, peb daus no coj los pov zog no na. Peb daus coj los pov zog lub pas no txias zog, txias zog mas peb haj li tau muab cov tawb no ziam na. Pom tawb no pom? Kuj pom cov tawb thiab. Muab cov tawb no ziam, peb ziam coj los tso cov hnab no na, tso tej lub hnab no na. Peb tso tej hnab li no, tej hnab no hnyav, hnyav. Tej hnab no mas 100 kis lus os. 100 kis lus xwb yom. Es xws li kuv ho rov qab noog tso me ntsis, es xws li lub hnab no thiab ntawm no, lub hnab ntawm no es xws li cov ntsuag no nej hau siav lawm nej puas tso dab tsi thiab? Cov ntsuag no mas thaum peb hau siav li no lawm peb muab tso cov hnab tuiv npoo hnab xaus yig no yom. Peb tso hnab xaus yig no mas peb tus tso ntxev thiab, cov ntxev cov no na. Cov no ntxev ntiav los? Cov ntxev cov no zoo li no. Ntxev ntiav, cov no ntxev noj ib tsoom phooj ywg ne. Ntxev noj na, tab cov ntxev no mas yog cov zoo tshaj plaws no na. Peb tso ib hnab li no peb tso 1 kis lus li ntxev na. 1 kis lus nkas li ntxev na. Peb tso 1 kis lus nkas li ntxev tag mas peb muab dej coj los tso thiab mas nws thiaj li noj tau ntev, noj tau txheej xyoo na, noj tau tawm xyoo 2020 os, peb cov ntsuag no ntau. Yog, xws li nej cov ntsuag no kuj ntau thiab yom, es xws li yog tias kev yuav ntsuag thiab kev ua no xws li teev xws li ib hnub nej yuav tsum tau pes tsawg li? Qhov no peb yuav mas ib hnub mas peb tau li ib cawm puav tes thiab os. Tau ib cawm thiab los? Ib yam li peb yuav txog 20 mas peb tau li 40 lawm. Peb yuav tau 10 peb tau 20, tab sis nws tsis muaj ntau rau yus yuav thiab. Ib hnub mas yus yuav ntau tshaj yog 50 nyiaj xwb mas yus tau qhov lim mas tsuas 50 xwb ntawd na. Tab sis 50 ntawm ko mas yus tseem coj los ntiav cov tib neeg ntawd ua thiab mas tas li 20 tej ko thiab, qhov yus tau lim tsuas yog 30 li tej ko xwb na. Yog li ko thiab. Yog tias yus tsim zog ua mas yus noj ib ntsab ib ntsab cuag ua luam yeeb thiab. Ua xws li lub tim no kuj yog dab tsi ne yom? Lub no yog lub maiv ntsuam cua xwb na. Lub maiv ntsuam cua xwb os. Thaum peb khu taws peb muab nws ntxa xub tim no mas nws haj ntsuam cua, cov taws loj loj no txiav cov taws loj loj. Lub kiv cua xwb. Yog lub kiv cua thiab. Txhais lus Hmoob hu kiv cua xwb. Yog li no koj lub chaw ua lag ua luam no koj nyuam qhuav qhib txog xyoo no los sis qhib txog xyoo twg los lawm? Kuv twb qhib tau ntev os, kuv qhib tau li plaub xyoo na. Plaub xyoo 2019, kuv qhib xyoo 2015 tej ko los. Yav thaum ntej mas kuv yug me u tim no na, kuv yug me qaib me u, kuv yug cov no, cov no cov chaw me qaib me u noj. Cov no kuj yog cov kom koj yug qaib yug ub tej thiab. Kuv kev ua noj ua haus mas li ntawd xwb. Kuv yug qaib yug ub tau ib ntu sij hawm no, txij thaum kuv los ua ntsuag no kuv tsis yug lawm tab sis thaum lub caij ntsuag su kuv xav tias tseem yuav yug ntxiv thiab no na. Ces tsis muaj ntsuag lawm no koj kuj rov qab yug ntxiv thiab yom? Tsis muaj ntsuag ces tsis muaj lwm ua ces tseem yuav yug qaib yug npua yug ub thiab. Teev mas yog ntawd xwb. Yog li ko nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ne yog. Yog li ko peb twb coj tag nrho peb tsoom phooj ywg mus saib peb Suav Yig yog Ntuj Neeb nws cov kev ua lag ua luam ua noj ua haus nyob rau ntawm peb teb chaws nyob rau sab Nyab Laj teb ntawm no. Ces yog kuj npaj tau ib lub sij hawm los nrog kuv tham me me rau peb tsoom niam txiv yuav los tau nuam soj ntsuam mus lawm yav tom ntej thiab. Yog ko mas lub sij hawm no noog yog yog puas muaj ib lo lus twg ua tsaug rau peb tsoom niam txiv nyob sab puag tim Amelikas teb yom? Koj puas muaj lus xav has rau peb tsoom niam txiv nyob rau tim Amelikas teb lossis nyob rau Thaib teb lossis nyob thoob plaws lub qab ntuj no? Kuv zoo sab kawg nkaus li. Nyob rau peb lwm lub teb chaws mas twb yog nej tsis tau noj peb ntsuag no lawm, tab sis peb sab Nyab Laj qab teb lossis tej no peb tseem tau noj thiab mas kuv zoo siab kawg nkaus uas nej cov nyob rau teb chaws Amelikas mas nej yog ib haiv neeg mus tau lub teb chaws vam meej nej tau zoo lawm. Nej tsis xam pom tej kev khwv li peb nyob sab teb chaws Nyab Laj no lawm tab sis peb nyob teb chaws Nyab Laj mas peb khwv heev kawg nkaus li. Mas peb tseem zoo siab ua tsaug thiab kuv tseem muaj lus zoo siab thiab thov kom nej cov mus tau zoo nco txog peb cov nyob ntuj qub qab teb qub lw thiab. Peb txom txom nyem kom nej ho muaj nyiaj muaj txiaj los nej ho hlub txog peb cov niag ntsuag Hmoob txom txom nyem li peb sab teb chaws no thiab. Kuv muaj lus ua tsaug thiab zoo siab no xwb. Yog ko mas zoo siab yom, yog ko ntshe zaj lus no ntshe yuav tau thoob plaws lawv tau pom thiab tau hnov, ces ntshe lawv kuj pab txhawb nqa rau peb cov haiv neeg Hmoob kom nyob rau sab Nyab Laj teb no thiab. Yog li sib ntsib dua ne.